Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ыр-ир туссем, хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсем. Тутлӑ ыйхӑран вӑранса, тӗллевсене палӑртса, асамлӑ кӑмӑл-туйӑмпа ҫӗнӗ куна пуҫлама васкӑр. Чӑваш наци телевиденинче ир пулсан кӑларӑм сирӗнпе иререх Ксения Алексина. Тата Иван Архипов. Эпир вара яланхиллех сире тутлӑ ыйхӑран вӑрататпӑр, хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелетпӗр тата ҫавӑн пекех халӗ чуна уҫма илемлӗ юрра йышӑнса илсемӗр. Тӑпӑртатса тӑран лашине кӳлсе Васкасах эп тухрӑм ҫул ҫине. Сар пучахлӑ тулӑ пуссипе иртсе Сисеймерӗм те каҫ пулнине. Сар пучахлӑ тулӑ пуссипе иртсе Сисеймерӗм те каҫ пулнине. Ай, юрлар-и, тӑван калаҫар-и, ҫамрӑк ӗмӗр икке килес ҫук. Ай, ташлар-и, тӑванӑм савӑнар-и, санран хаклӑ ҫыннӑм урӑх ҫук. Тӑпӑр-тӑпӑр ташласа тӑран утсем шӑвармасӑр чупса каяс ҫук. Ытарайми куҫӑм тулли тӑвансем хурланмасӑр уйрӑлаяс ҫук. Ытарайми куҫӑм тулли тӑвансем хурланмасӑр уйрӑлаяс ҫук. Ай, юрлар-и, тӑван калаҫар-и, ҫамрӑк ӗмӗр икке килес ҫук. Ай, ташлар-и, тӑванӑм савӑнар-и, санран хаклӑ ҫыннӑм урӑх ҫук. Ай, юрлар-и, тӑван калаҫар-и, ҫамрӑк ӗмӗр икке килес ҫук. Ай, ташлар-и, тӑванӑм савӑнар-и, санран хаклӑ ҫыннӑм урӑх ҫук. Ай, юрлар-и, тӑван калаҫар-и, ҫамрӑк ӗмӗр икке килес ҫук. Ай, ташлар-и, тӑванӑм савӑнар-и, санран хаклӑ ҫыннӑм урӑх ҫук. Санран хаклӑ ҫыннӑм урӑх ҫук. Санран хаклӑ ҫыннӑм урӑх ҫук. Ай юрлар-и, тӑван, ай калаҫар-и, пурнӑҫ ҫавах иккӗ килес ҫук, ай ташлар-и, ай савӑнар-и, сиртен хаклӑ ҫынсем урӑх ҫук. Чӑн та, туслӑ пӗрле пӗр-пӗринпе туслӑ, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑннинчен пахи нимӗн те ҫук. Чӑнах та ылтӑн сӑмахсем. Тепӗр хут туссем аса илтеретпӗр. Паян вара ака уйӑхӗн иккӗмӗшӗ эрне кун. Паян эпир пӗтӗм тӗнчери ачасен кӗнекин кунне палӑртатпӑр-ха туссем. Ӑна 1967 ҫултанпа пӗтӗм тӗнчери кӗнеке канашӗ сӗннипе Ганс Христиан Андерсон ҫуралнӑ кунӗнче палӑртаҫҫӗ. Уява йӗркелекенсен тӗп шухӑшӗ – ачана пӗчӗкрен кӗнеке вулама хӑнӑхтарасси, шалти туйӑма пуянлатасси, пулас ӑрӑва кирлӗ воспитани парасси, ӑс-тӑн, тавракурӑм, тӗнчекурӑм аталанӑвне тивӗҫлипе йӗркелесси. Ача-пӑча литературипе пӗрлех хушма ӳнерсем те аталанаҫҫӗ. Иллюстраци, театр, ачасен пултарулӑхӗ, ача-пӑча хаҫат-журналӗ. Ача-пӑча литературин ҫӑлкуҫӗсем шутне фольклор, куҫару, классикӑлла литература, архаика цивилизацийӗ, антика тапхӑрӗ, ача-пӑча сӑмахлӑхӗ кӗреҫҫӗ. Мӗн пӗчӗкрен ырӑпа усала, чӑнлӑха, илеме уйӑрма хӑнӑхса ҫитӗнни пурнӑҫри пулӑмсен, истори тапписен пӗлтерӗшӗсен вӑрттӑнлӑхне ӑнланма, хаклама вӗрентекен пурнӑҫ кӗнеки пулса тӑрать. Тӗнче литературинчи чи пирвайхи ача-пӑча кӗнеки вӑл авалхи шумерсен эпос Гильгамешӗ хайлавӗ шутланать. 12 томлӑ кӗнекене 12 юрӑ поэма ҫырса хунӑ пулнӑ. Вӗсен йӗрки 12 зодиак черетленӗвӗпе тӳр килет. Ку хайлавра тӗл пулакан сюжет мотивӗсем, детальсем каярах ытти паллӑ хайлавсене куҫаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Турӑ ачи ҫинчен калакан миф. Ача-пӑча литератури шутне эпир кӗҫӗн, вӑтам, аслӑ ҫулхи ачасем валли ятарласа ҫырнӑ хайлавсене кӗртетпӗр. Ку литературӑна тата виҫӗ ушкӑна пайлама пулать. Пӗрремӗшӗ ачасем валли ятарласа ҫырнӑ хайлавсем. Вӗсем шутне Корней Чуковский, паллах, Корней Чуковский мӗнле сӑвӑлла поэмӑсем ҫырнине эпир пурте пӗлетпӗр. Кунте вӑл Муха Цокотуха, Мӑйдадыр тата ҫавӑн пекех Федорино горе чылай пӗлеҫҫӗ. Тата ҫавӑн пекех Айболит, кайран Самуил Маршак, Кошкин дом тата ҫавӑн пекех ҫак мӗнле каламалла-ха ӗнтӗ ӑна, ҫак произведенине пурте пӗлеҫҫӗ. Агния Барто ҫырнӑ сӑвӑсене пӗлмен ҫын ҫук та пуль тесе шутлатӑп. Паллах, кунта ӗнтӗ наша Таня громко плачет сӑвӑсене мӗн пӗчӗкрен эпир вӗренсе аталанатпӑр. Ҫавӑн пекех аслисем валли ҫырнӑ анчах ача-пӑча литературине куҫнӑ хайлавсем. Ку вӑл Александр Пушкинӑн тата ҫавӑн пекех Константин Ивановӑн юмахӗсем. Тата та кунта палӑртса хӑвармалла, кунта ӗнтӗ Михаил Лермонтов хайлавӗсем те, Некрасовӑн хайлавӗсене те палӑртса хӑвармалла. Кӗсене эпир ытларах чухне вӑтам классенче вӗреннӗ чухнехи чухне ҫак авторсемпе эпир ытларах чухне паллашатпӑр. Тата ҫавӑн пекех ачасем хӑйсем шухӑшласа кӑларнӑ хайлавсем. Вӗсем те сахалах мар. Чӑнах та. Ача-пӑча литературин содержани ҫыравҫӑ тӗллевӗнчен ҫеҫ мар, хӑш ҫитӗнӳри ачасем валли ҫырнинчен те килет. Тӗрлӗ ҫулти ачасен аталану шайӗ тӗрлӗрен пулнине кура шкул ҫулне ҫитменнисен кӗҫӗн классенчи, вӑтам классенчи, аслӑ классенчи ачасен литературине уйӑрма пулать. Ача-пӑча литературин тематики питӗ анлӑ пулма пултарать. Вӑл обществӑн уйрӑм ҫыннӑн пурнӑҫне пур енлӗн кӑтартса парать. Ҫапах та тӗп тема ачасен пурнӑҫӗ ҫемьере, шкулта, юлташсемпе, тантӑшсемпе, ӗҫре, вӑйӑра аслисемпе хутшӑннинче. Ачасем хӑйсен тӗнчи ҫинчен ытларах пӗлме тӑрӑшаҫҫӗ. Кӗнекере хӑйсемпе пӗрле пӗр ҫулхи ачасен пурнӑҫне сӑнлани вӗсемшӗн тата интереслӗрех туссем. 7-8 ҫула ҫитиччен ачан астуса юлас туртӑм питӗ пысӑк. Вӑл ҫӗнӗ сӑмахсене, грамматикӑн конструкцийӗсене, сӑмах илемне асӑрхаса хӑвӑрт астуса юлма пултарать. Ҫавӑнпа та ача-пӑча кӗнекин лексики пуян та анлӑ пулмалла. Ҫав вӑхӑтрах ансатлӑх та кирлӗ. Тӗрӗссипе прозӑлла ҫырнӑ илемлӗ хайлав тексчӗ те асра ҫӑмӑллӑнах юлма пултарать. Кӗнекере, паллах, усал, килӗшӳсӗр сӑмахсемпе жаргонсене усӑ курма юрамасть. Пӗчӗк ачасем кӗнекере мӗн илтнине, вуланине тӗппипех ӗненме пултараҫҫӗ. Акӑ, сӑмах май, Гарри Поттер вӗҫни пирки илтсен ачасем те шкаф тӑррине хӑпарса вӗҫсе кайма пултарнине ӗненеҫҫӗ туссем. Кун пек тӗслӗхсем сахал мар пулнӑ. Ҫавӑнпа та хайлавра ҫырса кӑтартнӑ чӑнлӑх, илемлӗх мелӗсемпе ҫырнӑ пулсан та ӗнентерӳллӗ пулмалла, чӑнах та, туссем. Апла пулсан ҫакӑ Гарри Поттера вулакансем шкаф тӑррине хӑпарса ларса хӑйсем те вӗҫме тӑнӑ. Кунта асӑнса хӑвармалла, кунта ачасем анчах мар, аслисем те ҫак Гарри Поттера вулама кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫапла, вӗҫме хӑтланса пӑхмалла эппин. Ҫапла. Мӗн авалтанпах ача-пӑча литератури ҫынлӑх проблемисене хускатнӑ. Ырӑпа усала, тӗрӗссипе суяна уйӑрма вӗрентекен произведенисем пулмалла чи малтанах. Ача-пӑча кӗнекинче ӳкерчӗк, иллюстраци пулни те пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн тесессӗн ҫак кӗнекери картинӑсене курса ача ҫак содержанипе паллашма пултарать е ҫак содержанине тата та лайӑхрах ӑнланма пултарать. Ҫапла вӗт? Кӗнеке вӑл ӑс-тӑн ҫӑлкуҫӗ тесе калама пулать, паллах. Ҫавӑнпа та мӗн пӗчӗкрен май килнӗ таран кӗнекесем вулама тӑрӑшмалла туссем. Мӗншӗн тесен унта ытларах ыррине кӑтартаҫҫӗ. Ҫапла вӗт-ха? Ҫапла. Мӗншӗн тата ҫакӑнта палӑртса хӑвармалла, Ваня. Паллах, анчах ҫуралнӑ ача е ҫавӑн пекех ӗнтӗ шкула кайиччен ачасем пурте вӗсем кӗнеке вулама пӗлмеҫҫӗ. Паллах, пилӗк-ултӑ ҫулсенче сас паллисем, кайран ӗнтӗ вӗсене пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн, сыпӑкӑн-сыпӑкӑн сыпӑнтарса вулама вӗренеҫҫӗ. Анчах та чи малтанах ашшӗ-амӑшӗн ачасене кӗнекесемпе паллаштармалла. Чӑваш халӑх, ытти халӑх юмахӗсене вуласа парсан тата ҫавӑн пекех ятарлӑ авторсен кӗнекисем те е вӗсен произведенисене вуласа пани ачан тавракурӑмне, ӑс-хакӑлне ӳстерет. Чӑнах та. Ҫавӑнпа та туссем мӗн пӗчӗкрен ачасене кӗнекесем вулама хӑнӑхтармалла. Мӗншӗн тесен вӗсен ҫак вулав ӗҫне юратса тӑмалла. Тӗрӗс калатӑн, Вадя, ахальтен каламаҫҫӗ, ачасем вӗсем пурнӑҫ чечекӗсем, вӗсем пурнӑҫ илемӗ пулса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та халӗ пирӗн эфирта ачасем шӑрантаракан илемлӗ юрӑ эфира тухать. Диджей пуҫна усса ан лар тесе юрлаҫҫӗ, тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Диджей ан лар пуҫ усса, юра выля бумбокспа, шӑппӑн-шӑппӑн ай ларма, эпӗ чӗкеҫ чӗппи мар, шӑппӑн-шӑппӑн ай ларма, эпӗ чӗкеҫ чӗппи мар. Тусӑм тӑр ҫума, пуҫлар пӗрле ташлама, кӑмӑл ҫӗкленет, чун-чӗреҫӗм хӗпӗртет. Тусӑм тӑр ҫума, пуҫлар пӗрле ташлама, кӑмӑл ҫӗкленет, чун-чӗреҫӗм хӗпӗртет. Ытарайми тантӑшсем, каччӑсемпе пикесем, ӗмӗр пӗрле пурӑнар, ҫак уявра савӑнар. Ӗмӗр пӗрле пурӑнар, ҫак уявра савӑнар! Тусам тӑр ҫума, пуҫлар пӗрле ташлама, кӑмӑл ҫӗкленет, чун-чӗреҫӗм хӗпӗртет. Тусам тӑр ҫума, пуҫлар пӗрле ташлама, кӑмӑл ҫӗкленет, чун-чӗреҫӗм хӗпӗртет. Пурте пӗрле! Тусам тӑр ҫума, пуҫлар пӗрле ташлама, кӑмӑл ҫӗкленет, чун-чӗреҫӗм хӗпӗртет. Тусам тӑр ҫума, пуҫлар пӗрле ташлама, кӑмӑл ҫӗкленет, чун-чӗреҫӗм хӗпӗртет. Чӑн та, ачасем пирӗн пурнӑҫа илем кӳреҫҫӗ. Ҫак клипа курса чун темле савӑнса тӑчӗ, темле хӗпӗртесе карӑм, чун ҫӗкленсе карӗ, пӗр сӑмахпа каласан. Ачасен пултарулӑхне курсан чун савӑнать. Пӗрремӗш космонавт Юрий Гагарин тӗнче уҫлӑхне парӑнтарнӑранпа 60 ҫул ҫитет. Шупашкарти ҫиччӗмӗш ача садне ҫӳрекенсем те ҫак куна паллӑ тума хатӗрленеҫҫӗ-ха туссем. Космос карапӗсӗрех тӗнче уҫлӑхне уҫлӑхне ҫитсе килчӗҫ вӗсем. Вӗсен халь чӑн-чӑн планетари пур ҫакӑн ҫинчен те сюжет пӑхӑр-ха туссем. Через несколько минут могучий космический корабль унесет меня в далекие просторы Вселенной. «Восток пӗрре» караппа тӗнче уҫлӑхне вӗҫсе хӑпарнӑ паттӑр ҫинчен пӗлме, Юрий Гагаринӑн пурнӑҫӗпе, ӗҫӗ-хӗлӗпе тӗплӗн паллашма пултараҫҫӗ кунти ачасем. Планетарие ҫур ҫул каялла хӑй вӑйӗпе тума пуҫланӑ Шупашкарти ҫиччӗмӗш ача сачӗ. Пирӗн ача сачӗ «Созвездие» ятлӑ. Ҫак тӗлӗшпе ашшӗ-амӑшӗсем пирӗн корпусра планетари уҫас тесе кӑсӑклӑ ыйтусем пама тытӑнчӗҫ. Ачасем кӑсӑклансах планетарине ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем презентацисем хатӗрлеҫҫӗ, ал ӗҫсене, ӳкерчӗксем хатӗрлеҫҫӗ. Тӗпсӗр тинӗс пек хӑйӗн вӑрттӑн авӑрне путарать тӗнче уҫлӑхӗ. Сарӑ хӗвел, унӑн таврашӗнчи планетӑсем, вӗсен йӗри-тавра ҫаврӑнакан спутниксем, кӗскен каласан, ача садӗнченех ку шӑпӑрлансем астрономи ӑслӑлӑхне тишкерме пуҫлаҫҫӗ. Пирӗн ача садӗнче ҫакӑн пек планетари уҫӑласса эпир питӗ хытӑ кӗтнӗ. Мӗншӗн тесессӗн ку ачасен тавракурӑмне анлӑлатма, кӑткӑс та йывӑр ыйтусем ҫине ӑслӑлӑх ӑнланӑвӗсене ҫӑмӑллӑн ачасем патне ҫитерме мелсем, майсем тупса парать. Планетарире вырнаҫнӑ сентресем кунсерен пуянланаҫҫӗ. Ача садне ҫӳрекенсен ашшӗ-амӑшӗ те хаваспах ҫӗнӗ экспонатсем ӑсталама пулӑшать. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче 1961 ҫулта совет космонавчӗ Юрий Гагарин тӗнче уҫлӑхне парӑнтарнӑранпа 60 ҫул ҫитет. Чӑнах та, 61-мӗш ҫулта вӑл тӗнче уҫлӑхне парӑнтарнӑ. Акӑ, вот чӑнах та, мӗнле вӑрҫӑ хыҫҫӑн тепӗр темиҫе ҫултанах, палӑртса хӑвармалла, тепӗр 16 ҫултан, тӗрӗс вӗт? Тепӗр 16 ҫултан Тӗнче уҫлӑхне эпир парӑнтарма пултарнӑ. Ҫапла. Ҫавӑнпа та чӑнах та эпир пурнӑҫ ҫулӗпе пысӑк утӑмсемпе пыратпӑр тесе калас килет. Халь паянхи кун вара чӑнах та космосра мӗн тӗрлӗ кӑна ӗҫсем туса ирттермеҫҫӗ. Питӗ ҫулталӑкне унта мӗн чухлӗ космонавт вӗҫсе килет. Тата эпир хамӑр ентешпе те питӗ савӑнатпӑр, мӗншӗн тесессӗн виҫҫӗмӗш космонавт та вӑл пирӗн ентеш Андриан Григорьевич Николаев. Эпир те питӗ савӑнатпӑр ҫак тӗнче уҫлӑхне чӑваш парӑнтарма пултарнишӗн. Чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ. Туссем тепӗр хут аса илтеретпӗр. Паян вара ака уйӑхӗн иккӗмӗшӗ эрне кун. Паянхи кун ытти кунсенчен мӗнпе уйрӑлса тӑрать? Ҫапла пулсан кунран кун рубрикӑпа паллашар-ха пӗрле. Халӑхсем хушшинчи шайра ача-пӑча кӗнекин кунӗ. Пӗтӗм тӗнчери аутизм пирки хыпар сармалли кун. Раҫҫейпе Беларуҫ халӑхӗсен пӗрлӗхӗн кунӗ. 1948 ҫулта Пенза облаҫӗнчи Ҫӑрттанлӑ тӑрӑхӗнчи Эндрел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Павел Шабаева социализм ӗҫӗн паттӑрӗ ятпа чысланӑ. 1963 ҫулта Чӑваш Ен, Марий Эл, Мордва Республики, Чулхула тата Ветки облаҫӗсем Атӑлпа Вятка экономика районне йӗркеленӗ. 1966 ҫулта Саратовра шахмат енӗпе РСФСР шайӗнчи тупӑшура Шупашкар ҫынни Владимир Сергиевский чемпион пулса тӑнӑ. 1981 ҫулта Тӑван Атӑл журнала Хисеп палли орденпа чысланӑ. Тутарстанри Кайпӑҫ тӑрӑхӗнчи Кӳлпуҫӗнче патшалӑх ӗҫченӗ, истори ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ, Чӑваш Ен тата Раҫҫей Федерацийӗн халӑх социаллӑ хӳтлӗхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Раиса Ярусланова кун ҫути курнӑ. Сӗнтӗрвӑрринче контр-адмирал ҫарпуҫӗ Леонид Серебренников ҫут тӗнчене килнӗ. Елчӗк тӑрӑхӗнчи Аслӑ Елчӗкре график, живопиҫ ӑсти, Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи, чӑваш халӑх ӳнерҫи Владимир Агеев ҫуралнӑ. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Питӗрекре балет артисчӗ, вӗрентекен, Чӑваш АССРӗн тата РСФСР тава тивӗҫлӗ артисчӗ Александр Федоров кун ҫути курнӑ. Паянхи кун чӑннипех те ҫав тери пархатарлӑ уявсемпе те кӑмӑллӑ ҫынсем ҫуралнипе палӑрса тӑрать. Апла пулсан сирӗншӗн те паянхи кун тухӑҫлӑ пултӑр, палӑртнӑ шухӑшсене, тӗллевсене сирӗн пурнӑҫламалла пултӑрччӗ. Тата, паллах, кам паян хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать, вӗсене эпир саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх иксӗлми телей сунатпӑр. Тӗнчере мӗн чухлӗ хурӑн, ҫавӑн чул сирӗн пурӑнмалла пултӑр. Чӑваш сурпанӗ пек сирӗн ӗмӗр вӑрӑм пултӑр. Юман пек сывлӑхсем вара ҫирӗп пулччӑр. Сирӗн ятӑрпа илемлӗ юрӑ эфира васкать. Йышӑнса илсемӗр. Юрататӑп терӗн эс мана, савни. Юрататӑп терӗм эп сана, савни. Савнӑҫ куҫҫулӗ тухрӗ ман куҫран. Тинкерсе пӑхатӑп эпӗ сан куҫран. Савнӑҫ куҫҫулӗ тухрӗ ман куҫран. Тинкерсе пӑхатӑп эпӗ сан куҫран. Юратмасӑр сана май ҫук. Ма тесен сан пекки урӑх ҫук. Тӗнчери пур илемлӗ юрра парнелетӗп савни эп сана. Юратмасӑр сана май ҫук. Ма тесен сан пекки урӑх ҫук. Тӗнчери пур илемлӗ юрра парнелетӗп савни эп сана. Хӑвӑртрах эс шӑлтӑн манӑн куҫҫуле. Ан йӗрсем савниҫӗм иксӗмӗр пӗрле. Тайӑнсам савниҫӗм манӑн хул ҫине. Ан мансам савниҫӗм эпӗ пуррине. Тайӑнсам савниҫӗм манӑн хул ҫине. Ан мансам савниҫӗм эпӗ пуррине. Юратмасӑр сана май ҫук. Ма тесен сан пекки урӑх ҫук. Тӗнчери пур илемлӗ юрра парнелетӗп савни эп сана. Юратмасӑр сана май ҫук. Ма тесен сан пекки урӑх ҫук. Тӗнчери пур илемлӗ юрра парнелетӗп савни эп сана. Ӑшӑ ҫил лӑпкарӗ санӑн ҫӳҫсене, Маншӑн эс ҫуралнӑ ҫутӑ тӗнчене. Ӑшӑ ҫил лӑпкарӗ манӑн ҫӳҫсене, Саншӑн эп ҫуралнӑ ҫутӑ тӗнчене. Ӑшӑ ҫил лӑпкарӗ манӑн ҫӳҫсене, Саншӑн эп ҫуралнӑ ҫутӑ тӗнчене. Юратмасӑр сана май ҫук, ма тесен сан пекки урӑх ҫук. Тӗнчери пур илемлӗ юрра парнелетӗп савни эп сана. Юратмасӑр сана май ҫук, ма тесен сан пекки урӑх ҫук. Тӗнчери пур илемлӗ юрра парнелетӗп савни эп сана. Тӗнчери пур илемлӗ юрра парнелетӗп савни эп сана. Сурӑхсен паянхи кун ҫӑмӑлах иртмест. Вӗсен кунӗпех хула тӑрӑх ҫӳресе ӗҫлӗ калаҫусем ирттерес пулать. Тӑрӑшнин усси пулатех. Анчах та пуҫлӑх паян сире мухтасса кӗтме кирлӗ мар. Вӑкӑрсем паян питӗ сисӗмлӗ пулаҫҫӗ. Сывлӑх хавшанине туйсан тӳрех тухтӑр патне ҫул тытӑр. Каҫкӳлӗм сирӗн патне кӗтмен хӑнасем килсе ҫитме пултараҫҫӗ. Йӗкӗрешсем, паянхи кун пуҫлӑх хушнӑ ӗҫе васкаса тата тирпейлӗ пурнӑҫлӑр. Хушнӑ ӗҫе ӑнӑҫлӑ вӗҫлесен укҫа парса хавхалантарӗҫ. Раксем паян хӑйсен умне лартнӑ тӗллевсене ҫӑмӑллӑнах пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Савнипе иксӗрӗн хушӑрта паянхи кун ӑнланманлӑх хуҫаланать. Уҫӑ сывлӑшра вӑхӑт ирттерни чуна лӑпланма пулӑшӗ. Арӑслансем паянхи кун вӗсен ҫинчен пустуй сӑмах сарса ҫӳренине пӗлеҫҫӗ. Ҫакӑншӑн вара хуйха та ӳкме пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ ӗҫе вырнаҫма шутларӑр пулсан тӗл пулӑва илемлӗ тумланса кайӑр. Хӗрсем, ӗҫтешсене хӑвӑрӑн вӑрттӑнлӑхӑрсене пӗлтерме кирлӗ мар, вара пустуй сӑмах та илтмелле пулмӗ. Савнипе пӗрле ытларах вӑхӑт ирттерме тӑрӑшӑр, пӗр-пӗрне упрӑр. Тарасасен паянхи кун кӑмӑлӗ начар пулсан та ҫывӑх ҫынсене ҫакна систерме кирлӗ мар, ӗҫ вырӑнӗнче кӑмӑла хӑваракансем тупӑнаҫҫӗ. Скорпионсен паянхи куна ӗҫтешсемпе калаҫса ирттермелле мар, мӗншӗн тесен сирӗн хут ӗҫӗсем ытлашшипех пухӑнса кайнӑ. Хушнӑ ӗҫе вӑхӑтра пурнӑҫламаншӑн вара пуҫлӑх сире, паллах, пуҫран шӑлмӗ. Ухӑҫӑсене паянхи кун ҫӑлтӑрсем инҫе ҫула тухма тӑхтама сӗнеҫҫӗ. Сывлӑха упрама тӑрӑшӑр. Спортпа туслашма кӑмӑллӑ вӑхӑт. Ту качакисем, юратнӑ ҫынна суйма кирлӗ мар. Чӑннине каласан аванрах пулӗ тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Темле пулни кӗсьери нухрата сыхласа хӑварма пулӑшӗ. Шыв тӑкансене паян чылай илӗртӳллӗ пулӑм кӗтет. Анчах пур ялтӑртатакан япала та ылтӑн пулманнине манма кирлӗ мар. Ҫӗнӗ проектсене укҫа хывма тӑхтаса тӑрӑр. Юратура чӑрмавсем тӗл пулма пуҫлаҫҫӗ. Пулӑсем паянхи кун пуҫпах ӗҫе путаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсене ҫӗнӗ проект пурнӑҫлама шанса панӑ. Анчах та ҫавна пула хӑвӑр пурнӑҫ ҫинчен те манма кирлӗ мар. Тепӗр хутчен пурне те ӑшӑ салам. Чӑваш наци телевиденинчи ир пулсан кӑларӑм малалла пырать. Сирӗнпе пӗрле Иван Архипов. Тата Ксения Алексина. Яланхиллех кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗнче пирӗн патра хаклӑ хӑна. Апла пулсан паллаштарӑр-ха, туссем, пирӗн патра паян хӑнара Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Чӑваш Республикин ҫыравҫисен пӗрлӗхӗн пайташӗ, Раҫҫей Федерацийӗн журналисчӗсен пӗрлӗхӗн пайташӗ Альбина Васильевна Юрату. Альбина Васильевна, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун, Ваня. Сывлӑх сунатпӑр сире, Альбина Васильевна. Чи малтанах паянхи уявпа саламлатпӑр. Паян Пӗтӗм тӗнчери ача-пӑча кӗнекин кунӗ. Ҫакӑнта тӳрех ыйту ҫуралчӗ. Альбина Васильевна, малтанах эсир аслисем валли сӑвӑсем, хайлавсем шӑрҫаланӑ. Вунӑ ҫул каялла эсир вара ачасем валли, шӑпӑрлансем валли сӑвӑсем ҫырма тытӑнтӑр. Мӗн хистерӗ-ха сире ача-пӑча валли сӑвӑсем ҫырма? Тата ҫавӑн пекех эсир ҫак сӑвӑсене пуҫтарса питӗ илемлӗ, хӑйне евӗрлӗ кӗнекесем кӑлартӑр. Малтан куракансене сывлӑх сунам. Ырӑ ир пултӑр, юратнӑ куракансем. Халь вара каласа парам. Паянхи кун манӑн ача-пӑчасем валли икӗ кӗнеке тухрӗ. Пӗри «Алфавит» ятлӑ, эп хампа пӗрле илсе килтӗм вӗсене, тепри «Туслӑ ҫемье». Чӑнах та, Ксюша, эсӗ асӑрханӑ, эпӗ паянхи кунччен ытларах аслисем валли ҫырап. Аслисем валли тӑван ҫӗршыв, юрату, ҫемье, унтан ачапча ҫинчен ӗнтӗ, паллах, юрату, савни унта. Анчах та вунӑ ҫул каялла эп кӗнеке кӑларакан ман тус, вӑл Перфектум издательствӑн директорӗччӗ ун чухне, мана ҫавӑн пек сӗнӳ пачӗ. Альбина Васильевна манӑн питӗ ачасем валли алфавит пӗчӗк сӑвӑсен пуххине кӑларас килет терӗ. Мана тет тупса парӑр-ха тет пӗр-пӗр лайӑх сӑвӑсем ҫырма пултаракан ача-пӑчасем валли сӑвӑҫ. Эпӗ пӗр пилӗк-ултӑ ҫынна шӑнкӑравларӑм. Паллах, ҫавсем хушшинче мана Раиса Сарпи те пулчӗ ӗнтӗ. Пӗри те килӗшесшӗн мар. Мӗншӗн тесессӗн кӗнекине кайран хамӑн укҫапа кӑлармалла. Вара эп каларӑм, никам та хӑйӗн укҫипе кӑларасшӑн мар, хирӗҫлерӗм. Вара вӑл мана ӳкӗтлеме пуҫларӗ. Айтӑр хӑвӑр ҫырса пӑхӑр тет. Эп калап, эп ачасем валли ҫырман пултараймастӑп, ман ун пек хевте те ҫуккӑ тетӗп. Вӑл мана пӗрре каларӗ, тепре каларӗ, виҫҫӗ каларӗ, юлашкинчен ӳкӗте кӗртрӗ. Вара эпӗ ӗҫе пикентӗм. Алфавит кӗнеке тухасси пирки эп малтанах пӗлсе тӑнӑ ӗнтӗ. Хальхискер пӗр сӑвӑ ҫырап, икӗ сӑвӑ ҫырап, виҫӗ сӑвӑ ҫырап, анчах та манӑн сӑвӑсем уйрӑмшар, кашни сӑвӑ уйрӑм. Вара юлашкинчен эп халь шутларӑм та, тытатӑп та пӗр пӗтӗмӗшле сюжет тӑватӑп. Пӗр-пӗр ҫавӑн пек интереслӗ кӗнеке пултӑр тесе. Вара эпӗ Илемпи ятлӑ пӗчӗк хӗрачана шутласа тупрӑм. Ак вӑл ман ҫакӑнта. Аха. Ҫак Илемпи ӑна чӑваш тумӗ тӑхӑнтартрӑм. Ҫак Илемпин вара манӑн веҫ пӗтӗм пурнӑҫӗ йӗркеленсе кайрӗ. Унӑн ашшӗ те пур, амӑшӗ те пур, аслашшӗ те пур, асламӑшӗ те пур, кукамӑшӗ те пур, кукашшӗ те пур. Пӗчӗк шӑллӗ тупӑнчӗ, ӑна пӑтӑ ҫитерет. Вӑл чӑваш чӗлхине юратать, вӑл чӑваш тӗррисемпе интересленет, вӑл пуҫне масмак ҫыхать, вӑл унӑн чӑваш чунлӗ чӑваш чунлӗ хӗрача пулса тӑчӗ вӑл ман. Унӑн тӑванӗсем ӗнтӗ аслисем вӑрҫӑра пулнӑ, вӗсем орденсемпе, медальсемпе килнӗ вӑрҫӑран. Вӑл ҫав медальсене тытса пӑхать. Ман халь пӗчӗк Илемпи ҫӗнӗ ҫул кӗтсе илме пуҫларӗ, шкула кайрӗ. Унан вара иккӗ паллӑ илмелле мар тесе вӗрентме пуҫларӗ пӗчӗк ачасене. Ман халь тирпейлӗ тӑхӑнма пуҫларӗ пӗчӗк Илемпи. Ҫапла майпа манӑн ҫавӑн пек хӑйне евӗрлӗ Илемпи сӑнарӗ ҫуралчӗ. Вара ӗнтӗ эпӗ ҫак хамӑн туса кайса патӑм та ҫак сӑвӑсене. Вӑл, паллах ӗнтӗ, ҫак кӗнекене малтан хӑйӗн патӗнче ӗҫлекен ӳнерҫе, художника пачӗ. Вӑл ӑна ҫавӑн пек илемлетме пуҫласассӑн вара юнашар ларса ҫак кӗнекене веҫ куратӑн-и, он чӑвашлатма пуҫларӑм. Веҫ пӗтӗмпех чӑваш тумӗ тӑхӑнтартма пуҫларӑм. Паллах, вӑл вырӑс хӗрачиччӗ, анчах та вӑл мана итлесе ҫак кӗнекене чӑвашлатма пулӑшрӗ те, вара вӑл ман чӑн чӑвашла кӗнеке пулса тӑчӗ. Аха, вот Альбина Васильевна, эсир унччен палӑртрӑр ӗнтӗ, эсир ытларах аслӑ ҫултисем валли хайлавсем ҫырнине. Вот чи малтанах ҫак, паллах, ачасем валли ҫырнӑ чухне малтанах ачан психологине, унӑн шалти кӑмӑл-туйӑмне лайӑх пӗлсе туйса тӑмалла. Вот чи малтанах сӑвӑсем ҫырма пуҫличчен мӗнлерех йывӑрлӑхсем тӗл пулчӗҫ е сирӗн тӳрех ҫапла ӗҫ хӑйне вот йӗркеленсе карӗ? Мӗнлерех-ха? Питӗ кӑсӑклӑ ыйту паратӑн эсӗ, Ксюша. Чӑнах та, аслисем валли сӑвӑ ҫырасси вӑл пӗрре. Анчах та ачапча валли сӑвӑ ҫырасси пачах урӑхла. Манӑн вара ҫак илемпине шутласа тупнӑ хыҫҫӑн хамӑн ачалӑха аса илме тиврӗ. Ман атте-анне мӗнле юратнӑ, эпӗ мӗнле урамра вылянӑ, эпӗ мӗнле юлташсемпе хутшӑннӑ, эпӗ мӗнле ҫырмара чупнӑ, килте мӗнле пуҫтарнӑ. Пӗтӗмпех кил хуҫалӑхра пахчара ӗҫленӗ, садра ӗҫленӗ. Мӗнлерех эпӗ урайсем ҫунӑ, мӗнлерех мана анне вӑрҫнӑ-и, мухтанӑ-и, аннепе кӑмпана ҫӳренӗ. Ҫавсене пӗтӗм ачалӑха аса илтӗм те куҫ умне кӑларса лартрӑм та ҫав ачалӑх тинӗсне чӑмрӑм та вара ҫав туйӑмсене турта-турта кӑларса, паллах ӗнтӗ, ҫакӑн пек хӑйне евӗрлӗ сӑвӑсем ҫырма пуҫларӑм. Йывӑр, чӑнах та йывӑр, пытармастӑп. Ачапча пулмалла, Ваня. Апла пулсан, Альбина Васильевна, ачасем валли кӗнеке ҫырасси аслисемпе танлаштарсан йывӑртарах ҫапла-и? Чылай йывӑртарах. Санӑн тӳрех ача психологине туймалла, пӗлмелле. Мӗншӗн тесессӗн ача кӗнекене тытсассӑн унӑн тӳрех хӑй ҫинчен ҫырнине туйса илмелле. Вӑл ҫав сӑнарсене тӳрех паллатӑр, куртӑр. Вӗт-ха вӑл ачапча пиллӗкри улттӑри ача, ҫиччӗри ача та, саккӑрти тӑххӑрти те. Вӗт-ха вӑл 60 ҫулти хӗрарӑмӑн туйӑмӗсене пӗлмест, вӑл пурнӑҫа курман, ӑнланмасть. Ҫавӑнпа та ачасем валли сӑвӑ ҫырнӑ чухне унӑн куҫӗпе ачапчалла ҫырмалла, ачапча туйӑмӗпе ҫырмалла, ансат сӑмахсемпе ҫырмалла. Ансат ҫырмасассӑн, йывӑр ҫырсассӑн, ытла та сӑнарлӑ ҫырсассӑн ачапча ӑнланмасть. Тата ҫав вӑхӑтрах калаҫҫӗ, ача ӗненмесен ҫакӑнти сюжета вӑл ӑна интереслӗ мар теҫҫӗ. Паллах, ӑна ачана интереслентерсе ямалла. Паллах, эпӗ ҫак илемпине шутласа тупнӑ хыҫҫӑн манӑн пӗчӗк ачасем кӗнеке туянакансем те хӑйне евӗрлӗ ҫак илемпине юратаҫҫӗ те ҫак кӗнекен тусӗсем пулса тӑраҫҫӗ. Пӗр пытармасӑр каласассӑн, мухтанса илем кӑштах юрать-и? Паллах. Питӗ пысӑк тав калас килет ман наци библиотекине тата Чӑваш Республикин культура министерствине. Вӗсем хӑй вӑхӑтӗнче, ку кӗнеке ман 2011 ҫулта тухнӑ, кашни ҫулах вӗсем чи лайӑх вуланакан кӗнеке конкурс ирттереҫҫӗ. Шӑп та лӑп ҫав конкурса ҫак кӗнекене вӗсем хутшӑнтарчӗҫ, мӗншӗн тесессӗн вӗсем питӗ пысӑк тиражпа кӗнекене туянчӗҫ те пӗтӗм библиотекӑсем тӑрӑх валеҫсе пачӗҫ, ачапчасене библиотекарьсем библиотекӑна чӗнсе, вӗсемпе тӗлпулу ирттерсе, мана ҫав тӗлпулӑва чӗнсе, эпӗ ун чухне хам укҫапа ҫӳрерӗм питӗ нумай, Патӑрьелӗнче те унта, Шупашкарти библиотекӑсене те, Шупашкар районне, Элӗк районне таҫта та ҫитрӗм. Тӗрлӗ районсене ҫитрӗм. Тӗрлӗ районсене ҫитрӗм. Вара вӗсем ҫав ман ӗҫченлӗхе кура кашни библиотекарь ятарлӑ хут ҫырнӑ, мӗн чухлӗ ача хутшӑннӑ, мӗн чухлӗ ҫын вуланӑ ҫак кӗнекене. Вара мана пӗрремӗш вырӑн пачӗҫ. Хисеплесе чӗнсе илчӗҫ ҫав наци библиотекине, ытти ҫыравҫӑсем хушшинче, ҫав ҫыравҫӑсем хушшинче мана хисеп турӗҫ, парнесем пачӗҫ, диплом пачӗҫ. Эп паянхи кун ҫав диплома. юратса усраса пурӑнап. Аха, тата ҫакӑнта Альбина Васильевна палӑртса хӑвармалла. Вӑл вӗт-ха ача-пӑча сӑвви те, паллах, эсир каларӑр, ансат чӗлхепе ҫырмалла, анчах та вӑл ҫак, ҫак йӗркесене вуласа тата ачан воспитани илмелле, унӑн ӑна ҫак йӗркесем ӑна вӗрентсе те пымалла вӗт-ха пурнӑҫ ҫулне тӗрӗс суйласа илме. Сан ача пурри тӳрех сисӗнет, Ксюша. Эс те анне пулмалла, мӗншӗн тесессӗн шӑп та лӑп сана ҫак ыйтусем хумхантараҫҫӗ. Эс хӑвӑн ачуна та сӑвӑсем вуласа паратӑн, вӗрентетӗн, садика ҫӳрет пулсассӑн садик валли хатӗрлетӗн унпа пӗрле сӑвӑсем. Чӑнах та кашни сӑвӑ пушӑ сӑмах пулмалла мар. Кашни сӑвӑра тӗшӗ пулмалла. Мӗне те пулсан ҫав сӑвӑ вӗрентмелле. Сӑмахран, манӑн пӗр сӑвӑра Илемпи ҫутҫанталӑка юратма вӗрентет. Вӑл ҫутҫанталӑкӑн илемне кӑтартса парать, вӑл чӗрчунсем ҫинчен каласа парать. Тепӗр сӑвӑра, сӑмахран, вӑл чӑваш масмакӗсене, хушпӑвӗсене, тӗррисене юратма вӗрентет. Хӑйӗн урлӑ, хӑй пӗлнӗ пек. Паллах ӗнтӗ, тепӗр сӑвӑра вӑл чӑваш чӗлхине юратма вӗрентет. Унӑн манӑн пӗчӗк илемпин пуканисем пур. Вӑл ҫав пуканесене чӑваш ячӗсем парать. Мӗншӗн тесессӗн вӑл ман чӑваш пулнипе ҫав илемпин унӑн пӗтӗмпех пӗтӗм тӗнчене, чӑваш тӗнчине чӑвашла курас килет. Пурне те чӑваш чӗлхине юраттарас, тӑван чӗлхене юраттарас килет. Ҫак хамӑр культурӑна вӑл пӗрремӗш вырӑна хурса ҫав ача чунне кӗрет. Ҫавӑнпа та эп шутлатӑп, ҫак кӗнекене вуланӑ ачасем вӗсем, паллах ӗнтӗ, кайран ӳссессӗн кӑштах та пулсассӑн чӑваш чунлӑ ӳсеҫҫех, кӑштах та пулсассӑн. Тата вӗсен тавра курӑмӗ те чӑваш культурине пӗлсе, ӑна туйса ӳсеҫҫӗ вӗсем. Паллах. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем ҫак кӗнеке урлӑ тӳрех ача чухнех ӑнланса илеҫҫӗ. Чӑваш культури, мӗнле каламалла, йӑли-йӗрки питӗ хисеплӗ, чӗлхи уйрӑмах хисеплӗ. Ҫавӑнпа та ҫав чӑваш пулни вӑл лайӑх. Апла пулсассӑн чӑваш чӗлхипе тӗнчене тухма пулать. Чӑваш чӗлхипе мӑнаҫланма пулать. Вот ҫав япаласене эпӗ ачасене акку иккӗмӗш туслӑ ҫемьере те питӗ лайӑх ӑнлантарса Ага, ҫак туслӑ ҫемьене кӗнекене те тата та тишкерӗпӗр-ха. Тата очень маларах, Альбина Васильевна, тепӗр ыйту. Вот мӗншӗн Илемпи чӑваш чунлӗ пике Илемпи? Мӗншӗн-ха уйрӑмах ҫак ята суйласа илтӗр эсир? Тата ячӗ те чӑнах та Илемпи, илем, илеме кӑмӑллакан Пике. Да, пике. Илемпи ят ӗнтӗ вӑл Чӑваш Республикинче чи паллӑ ят пуль. Анлӑ сарӑлнӑ. Питӗ анлӑ сарӑлнӑ. Ман аппан хӗрӗ те Илемпи ятлӑ, Валерий Тургайӑн хӗрӗ те Илемпи ятлӑ, Юхма Мишшин хӗрӗ те Илемпи ятлӑ. Ун пек ятсем Илемпи Кошелева пур, юрӑҫ ман сӑмахсемпе юрӑсем юрлать. Унта интернетра ман Илемпи ятлӑ пикесем, чӑваш пикисем питӗ нумай. Ятарласа ман ывӑл Кӗҫтюк Пӗррехинче ҫак Илемпи ятпа интересленсе кайрӗ те Инстаграма кӗрсе пӑхрӗ те чи анлӑ сарӑлнӑ ят вӑл Илемпи. Эпӗ ӗнтӗ ӑна чӑвашсем ҫак илем сӑмахшӑн юратаҫҫӗ пуль тетӗп. Шӑп та лӑп ҫак илем сӑмах чунра темле ачашлӑх, сӑпайлӑх ҫуратать пуль. Ҫавӑнпа та ҫак Илемпи ята ытларах юратаҫҫӗ. Анчах та пирӗн ытти ятсем те пур. Илемпи анчах мар. Нарспи те пур пирӗн. Салампи. Салампи пур. Унта тата аха, Эльпи. Питӗ нумай ятсем, чӑваш ячӗсем. Вот шӑп та лӑп ҫак Илемпи ят вӑл мана хама та килӗшет. Ага, сире чуна ҫывӑх ят. Ҫак ятран та, ман шутпа, ята суйласа илнинчен те малалла ӗҫ мӗнле каясси килет пуль ӗнтӗ. Килет, килет. Ман аппан хӗрӗ Илемпи, халь ӗнтӗ вӑл хӗрӗ урлӑ каҫнӑ. Эпӗ ӑна аппа ҫуратсассӑнах, яла илсе килсессӗнех, пӗчӗкскер темиҫе эрнере анчах ачана ҫам пек алӑ ҫинче йӑтса ҫӳрерӗм. Кайран аппа патне каникулсенче шкулта вӗренекен хӗрача ача пӑхакан пулса килсе Илемпине ӳстертӗм. Вӑл Илемпи манӑн хамӑн пӗрремӗш ача пек пулса тӑчӗ. Пӗр кулӑш-ха самант каласа парам-ха. Ун чухне аппа кӗнеке издательствинче ӗҫлет, ача-пӑчасен редакторӗ пулса. Эпӗ каникула килнӗ, хӗллехи каникула. Мана аппа ачипе лартса хӑварчӗ. Вӑл ӗнтӗ пӗчӗк ача, эпӗ ачине кӑкӑр ӗмӗртме карӑм ӗҫе. Кӑнтӑрла вӑхӑтӗнче вунваттӑри хӗр ача. Ҫав Илемпипе халь автобуса кӗтӗм те ларап ӗнтӗ мана вырӑн пачӗҫ. Манпа юнашар, юнашар ларакан икӗ арҫын, ватӑрах арҫын ӗнтӗ, вунваттӑра маншӑн ӗнтӗ хӗрӳ хурлӑ каҫнӑ арҫын питӗ ватӑ пек туйӑннӑ-ши ӗнтӗ. Пӗр-пӗрин хушшинче тавлашма пуҫларӗҫ чӑвашла. Пӗри калать, пӑх-ха тет, мӗнле ҫап-ҫамрӑк тет хӗр ача тет, ача ҫуратнӑ тет. Тепри калать, ҫук, тет, ку вӑл унӑн ачи мар, тет. Вара чӑтаймарӗҫ, манран ыйтрӗҫ. Эп каларӑм, ҫук, терӗм, ку ман ача мар, терӗм, ку ман аппан ачи, терӗм. Чампик. Ҫавӑнпа та Илемпи маншӑн, манӑн тӑван хӗр пекех, эп ӑна питӗ юрататӑп. Ачаран ҫак ят манӑн чуна кӗрсе юлнӑ. Акӑ халӗ пирӗн патра ҫакӑнта юнашарах. Туслӑ ҫемье. Ку сирӗн ача-пӑча валли кӑларнӑ иккӗмӗш кӗнеке. Кунта вара хӗрача, каллех тӗп сӑнар, хӗрача пулас енчен те кунта вот хуплашкине пӑхас пулсан, кунта каллех хӗрача. Каллех эсир ӑна хӗрача туйӑмӗпе туйса шӑрҫаланӑ сӑвӑсем. Кунта ӗнтӗ тӗрӗссипе каласассӑн ку сӑнара эп шутласа кӑларман. Ку кӗнекене мана кӗнеке издательствинче кӑларса пачӗҫ юбилей ячӗпе. Ҫавӑн пек туссем нумай ман кӗнеке издательствинче килтӗм те ҫавӑн пек кӗнеке кӑларас шухӑш пур-ха терӗм. Галина Матвеева, вӑл питӗ маттур сӑвӑҫ, журналист, мана ҫавӑн пек сӗнӳ пачӗ. Санӑн хальччен пичетленмен сӑввусене чи лайӑххисене илсе кил те эп пӑхса тухатӑп та сана пулӑшатӑп кӗнеке тума терӗ. Вара эп ӗнтӗ, паллах, халь ку кӗнекене кӗмен сӑвӑсене пӗтӗмпе пуҫтарса килтӗм. Унта ӗнтӗ ман атте-анне ҫинчен те тата ытти ҫав вӗсемпе ҫыхӑннӑ пулӑмсем ҫинче те сӑвӑсем пур. Вӑл пӑхса ларчӗ те сӑвӑсене, кӗнеке ятне ҫавӑн пек айта туслӑ ҫемье паратпӑр терӗ. Вара ҫак кӗнеке ятне туслӑ ҫемье панӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ вӑл ҫак кӗнекепе ӗҫлеме пуҫларӗ. Паллах, тӗп редакторӗ Ольга Австрийская пулчӗ. Эпӗ Ольгӑпа питӗ тусхашса кайрӑм, пӗр-пӗрин патне мӗнле каламалла, хӑнана та ҫӳретпӗр, калаҫатпӑр. Ҫавӑнпа та вӑл ҫак кӗнекене кӑларнӑ чухне ун патне час-час ҫӳрерӗм ӗнтӗ. Ҫак кӗнекене кӑларнӑшӑн питӗ савӑнатӑп, мӗншӗн тесессӗн ку кӗнекен хуплашкине ятарлӑ ӳнерҫӗ ӳкернӗ. Эпӗ ӑна курман, шел пулин те. Ҫавӑнпа та кӗнекене алла тытнӑ хыҫҫӑн анчах куртӑм. Ну, картинкисем те питӗ интереслӗ. Кунта ӗнтӗ вӗсем каллех ҫак чӑваш тумӗ тӑхӑнтартнӑ ачана мӗнле каламалла пӑхӑр-ха. Аха, питӗ кунта ӗнтӗ каллех ҫак мӗнпе ҫут ҫанталӑкпа ҫыхӑнтарса ҫакӑн пек каллех чӑваш тумӗ хӑнтартнӑ кукамая та унта каллех аха ача-пӑчасем валли кунта вӑн кӑларнӑ автанпа чӗпӗ ҫинчен те кунта сӑвӑ пур. Вӗсем ҫавӑн пек хӑйсем илемлетнӗ хыҫҫӑн эп килӗшрӗм, мӗншӗн тесессӗн мана ӳнерҫи те килӗшрӗ, хуплашки те килӗшрӗ. Мана тата мӗн килӗшет кунта? Кӗнеке кӑларнӑ чухне ҫак кӗнеке издательствинче пӗтӗмпех ҫак ача-пӑча валли пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ кӗнеке. Ҫавӑнпа та вӗсем ача туйӑмне, ача мӗн кӗтнине ҫакӑнта сӑнарласа пама тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак кӗнеке ачасем патне ҫитрӗ, ӑна хаваспах туянаҫҫӗ. Ага, вот. Унти сӑвӑсене вулаҫҫӗ, конкурса хутшӑнаҫҫӗ, пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш вырӑнсем ҫӗнсе илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та паллах савӑнатӑп. Мӗнле те пулсассӑн хамӑн тӑван ҫӗршывшӑн, хамӑн тӑван халӑхшӑн усӑллӑ пулма пултарнишӗн питӗ савӑнатӑп. Ага, вот Альбина Васильевна, эсир ҫак пӗрремӗш кӗнеке ҫинчен алфавит пирки каласа панӑ чухне те тата ҫавӑн пекех туслӑ ҫемье пирки каласа панӑ вӑхӑтра та эсир сире хавхалантарса ҫынсем вот сирӗн юлташсем е пач палламан ҫынсем сире малалла ӗҫлеме хавхалантарни ҫинчен палӑртрӑр. Апла пулсан, кирек мӗнле пулсан та ҫак пултарулӑхра ӗҫлекен ҫынна хавхалантарса тӑракан е хӑш-пӗр вырӑнта тӳрлетекен е унта пӗр-пӗр сӗнӳ-канаш паракан кирлех. Паллах, кирлӗ. Эпӗ ӗнтӗ пытармастӑп. Мана ҫак пурнӑҫра ӑнчӗ. Манран 9 ҫул аслапа Раиса Сарпи кӑҫал 70 ҫул тултарчӗ. Эпӗ ӑна саламларӑм. Республика шайӗнче ӑна питӗ чаплӑ уяв туса пачӗҫ. Библиотекарьсем те ҫак ӗҫе питӗ хутшӑнчӗҫ, ӗнтӗ литература музейӗ те хутшӑнчӗ. Вӑл маншӑн чи пӗрремӗш тӗслӗх. Эп сӑвӑ ҫырсассӑн яланах аппа патне шӑнкӑравлап. Рай теп ҫак сӑвва теп итлесе пӑх-ха теп е ун патне кӗрсе тухап. Вара вӑл ман ҫак сӑвва кӗнекене мар ӗнтӗ, сӑвва аллине илет, хут, хут ҫине пӑхать, вулать. Вара вӑл мана калать, Альбина тет, ҫакӑнта ҫак сӑмахпа улӑштарсассӑн тет, ҫак рифмӑна тет, ман шутпа вӑйлӑрах пулмалла тет. Тепӗр чухне тиркет, тепӗр чухне мухтать. Ҫавӑнпа та ман ҫумра мӗн ачаран ҫавӑн пек ҫывӑх тус пулни, вӑл мана хавхалантарни, мана ӑнланни, мана ҫак пурнӑҫра пулӑшса пырса литература ҫулӗ ҫине кӑларни, ман умри сукмака такӑрлатни, вӑл маншӑн питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Ҫавӑнпа та паллах ӗнтӗ пан аппана та тав сӑмахӗ каласшӑн. Ман шутпа, паянхи кун Раиса Сарпи пек ача-пӑча чунне туякан ун валли питӗ нумай кӗнеке кӑларнӑ сӑвӑҫ ҫуккӑ. Вӑл питӗ нумай, калама ҫук нумай. Унта 20, 30 кӗнеке те кӑларнӑ ачапчасем валли, паллах, чылайӑшне хӑй укҫипе кӑларнӑ. Вӑл унӑн сӑввисемпе те, ман сӑвӑсемпе те питӗ нумай. юрӑ ҫырнӑ. Сӑмахран, эп халь юлашки вӑхӑтра Виктория Захаровӑпа питӗ туслӑ ӗҫлеп. Вӑл композитор, вӑл ятарлӑ пӗлӳ илнӗ университетра. Вӑл мана шӑнкӑравлать те калать, Альбина тет, айта-ха тет, ман валли тет, ачасем валли тет, унӑн хӑйӗн ятарлӑ ушкӑн пур, ачапчасен ушкӑнӗ, ҫавӑн пек сӑвӑ ҫырса пар, тематикине хӑй парать. Яшка ҫинчен ҫырса пар, мӗнле яшка пӗҫереҫҫӗ атте-аннесемпе ӗнтӗ, е аттене мӗнле юратни ҫинчен ҫырса пар, е ачапча килте мӗнле аттепе аннене пулӑшни ҫинчен ҫырса пар. Паллах ӗнтӗ, халь ак нумай пулмасть ун валли йӗкӗрешсем ҫинчен ҫырса патӑм. Ун патне йӗкӗрешсем ҫӳреҫҫӗ. Эп хам шутласа пӑхрӑм та, тет, мӗн ҫинчен ҫырмаллине пӗлместӗп, тет. Ман та ҫук-ха, теп, йӗкӗрешсем, теп. Альбина Васильевна сирӗн, тет, пултарулӑх пур, тет, эсир питӗ нумай сывӑ авторӗ, тет, пулӑшӑр-ха, тет. Вара эпӗ шутларӑм, лартӑм, паллах, малтан шутласа ҫӳрерӗм нумай. Унтан вара юлашкинчен сӑвва ярса патӑм та, вӑл ашшӗпе амӑшне кӑтартнӑ ҫав йӗкӗрешсен ашшӗпе амӑшне. Вӗсем сӑвва килӗштернӗ. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра юрӑ пулать, клип пулать, ӑна эпир халӑх патне ҫитеретпӗр. Аха. Эсир ҫак шухӑша ман чӗлхе ҫинчех туртса илтӗр. Чӑнах та, эп те ҫак ыйтӑва парасшӑнччӗ. Ачасем валли юрӑсем вара мӗнле хайланаҫҫӗ-ха вӗсем? Вӑл ҫавӑн пекех ӗнтӗ вӑл мӗнле каламалла, темине мана параҫҫӗ те композиторсем, ҫав темӑпа ҫиртеҫҫӗ те, вара эп ҫав туйӑмӑшне кӗрсе ӳкетӗп те, ачасене хӑтланӑвӗсене пӑхатӑп, ачасем мӗнле яшка пӗҫернине пӑхатӑп. Ман тата телее икӗ мӑнук пур. Улттӑри мӑнук пур манӑн. Ман икӗ ача, аха, ман икӗ ача. Ҫавӑнпа та аслӑ мӑнук ман улттӑ тултарчӗ. Аслӑ мӑнукпа пӗрле ҫывӑрма выртсассӑн юмахсем яма пуҫларӑмӑр. Ун валли ятарласа вырӑсла Данькины сказки юмах ярӑмӗ пуҫларӑм. Вӑл ярӑмсене эпӗ ҫырса интернета кӑларса лартрӑм. Вулаҫҫӗ, ҫынсем сӗнӳсем параҫҫӗ. Эп унта каллех ҫав сӑвӑсем анчах мар, калавсенчен те, юмахсенче ӗнтӗ хамӑн мӑнукпа пӗрле ҫут тӗнчене курма вӗренеп. Унпа пӗрле ӑмансене тӗпчеп, ача туйӑмне ӑнланса вӑл тата мана пулӑшса пырать, хӑй парать сӗнӳсем. Апла пулсан... Панулмисене калаҫтарать. Апла пулсан, Альбина Васильевна мӗн калама пултаратпӑр? Мӑнуксем пурри те сире ача чунне ӑнланма тата ҫавӑн пекех ачасем валли сӑвӑ йӗркисем шӑрҫалама хистет. Ҫапла. Манӑн мӑнук мана тепӗр чухне кӗтмен ҫӗртен питӗ интереслӗ шухӑшсем парать. Вӑл хӑй ҫав шухӑшсене аталантарса яраймасть паллах, анчах та эп ҫав шухӑшсене малалла аталантарса яратӑп та питӗ лайӑх калав, юмах пулса тӑрать те сӑвӑ пулса тӑрать. Халь ман тепӗр мӑнук, пӗчӗк Настюк пур. Халь вӑл ула-ула теме пуҫларӗ те, халь эпӗ ун валли сӑвӑсем ҫырма пуҫларӑм. Апла пулсан мӑнуксем хавхалантараҫҫӗ. Паллах, Ксюша, питӗ хавхалантараҫҫӗ. Аха. Ну, шел пулин те, уйрӑлнӑ вӑхӑт вӗҫленсе пырать. Ҫавӑнпа та Альбина Васильевна, тепӗр ыйту. Пирӗн телекуравҫӑсене мӗн сунас килет-ха сирӗн? Ман сӑвӑ вуласа парас килет, юрать-и? Пӗр сӑвӑ. Паллах, паллах. Эсир мана сӑвӑҫ пек чӗнтӗр пулсассӑн, ман мӗнле те пулсан сӑвӑпа савӑнтармаллать-ха итлекене. Анне ҫинчен вуласа парам-ха, мӗншӗн тесен анне вӑл пирӗн чи ҫывӑх ҫын, унна хаклӑ ҫын ҫак ҫут тӗнчере ҫуккӑ. Ир-ирех тӑрать анне. Ирхи шуҫӑм куҫӗнче. Шӑварать чечексене, ӗҫ вӗрет ун аллинче. Тутлӑ кукӑль пӗҫерет, сиплӗ чей вӑл хатӗрлет, кушака апат парать, пуҫӑмран мана шӑлать. Юрататӑп аннене, мухтанап унпа чунра, пулӑшатӑп аннене, пуҫтаратӑп кил-ҫуртра. Эс, аннеҫӗм, ларса кан, ал-уру сыв пултӑр сан. Эпӗ санӑн ик аллу чи илемлӗ йӑл-кулу. Ҫак сӑвӑпа Валентина Кузнецовӑн хӗрӗ Юлечка хӑй вӑхӑтӗнче юрӑ турӗ. Кӗввине Валентина Кузнецова хӑй ҫырса пачӗ. Мӗнле кӑмӑлла. Аха. Ну, апла пулсассӑн, Альбина Васильевна, сире малалла та пултарулӑх ҫинче, ҫулӗ ҫинче пысӑк ҫитӗнӳсем тума сунатпӑр. Эсир 25 ытла кӗнеке авторӗ, тӗрӗсрех каласан 28 кӗнеке авторӗ. Акӑ нумай пулмасть 88 интервью пысӑк кӗнеке тухрӗ. Кунта республикӑри паллӑ ҫынсем тата юрӑҫсем те панӑ интервью кӗнеки ку. Чӑнах та ҫакна ҫак кӗнеке пирки те тата та эпир калаҫӑпӑр-ха, тӗл пулӑпӑр-ха. Ҫирӗп сывлӑх пултӑр, вӑй-халсем иксӗлми пулччӑр. Малалла та ҫӗнӗ кӗнекесемпе, произведенисемпе, сӑвӑсемпе, юрӑсемпе пире савӑнтарӑр. Эппи вара сире пурнӑҫра мӗн лайӑххи пур ҫавна сунатӑп. Ваня сан та ачасем пур пуль-ха. Аха, эсир ачасене чӑваш чунлӑ ӳстеретӗр, тавтапуҫ сире. Эсир анчах мар чӑвашра чӑваш чӗлхине, чӑваш культурине юратакан ҫынсем питӗ нумай. Ҫав чӑвашлӑха упрама, чӑн чӑваш пулса пурӑнма, чӑваш пулнишӗн мӑнаҫланма пултарнишӗн. ҫинчен ыттисем те пултарччӑр тесе каласшӑн эпӗ. Унтан пысӑкки, ман шутпа, хамӑр республикӑра пурӑнакансемшӗн нимӗн те ҫук. Ҫапла та пӗрле чӑваш чӗлхине, чӑваш йӑли-йӗркине аталантарар, пӗрле ӗҫлер. Ҫапла пултӑр. Тавтапуҫ, Альбина Васильевна. Ну, мӗнех, хисеплӗ телекуравҫӑсем, тепӗр хутчен аса илтерер. Чӑваш наци телевиденийӗнче ир пулсан кӑларӑм. Паян пирӗн хаклӑ хӑна. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Чӑваш Республикин ҫыравҫисен пӗрлӗхӗн пайташӗ, Раҫҫей Федерацийӗн журналисчӗсен пӗрлӗхӗн пайташӗ Альбина Васильевна Юрату пулчӗ тусем. Эпир вара сирӗнпеле тунтикунччен сывпуллашатпӑр. Тунтикун вара тӗл пулӑпӑр эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлар.